Tambe nos a mustra ku entre otro Aruba Gas, Arugas, tin un tarifa pa gas di 46,38 pa bòter i nan tin un regla di aplikashon ku ta seis bòter di gas pa hogar. Hogar di kuantu hende? Pasobra asina ku bo pasa seis bòter di gas, e bòter di gas ta krese bira 158,50. Pero un tau ta tin gasto èkstra pa produsí e bòter di gas ei. Kiko ta e motibu di e maneho aki? Evitá mal gasto òf evitá ku un hogar ta bai over na hasi un negoshi na su kas ku e gas ei dor di kushna pa bende. Esakinan tin mester tin un otro sorto di kòntròl ariba esaki en bes di ku ta bin un kòntròl via e kompania ku ta bende gas. Te unda mi sa tin diferente preis tambe entre hogar i restaurant i hotèlnan tin diferente preis. Punto ta ku e no ta sirbi pa un hogar grandi. Kon bo ta hasi si bo ta bo mester usa dryer pa seka bo pañanan? Entre e dryer ku e stof bo gas a kaba. Anto e ora ei direpente bo tin ku paga 158,50. Dus nos ta pidi pa gobièrnu interferí deliberá ku Aruba Gas pa evitá e sorto di abusonan aki.